Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs parfois lourds, remplis de blessures et de douleurs. Tu connais les larmes cachées, les silences brisés et les cicatrices invisibles qui marquent nos vies. Nous portons dans notre âme des fardeaux qui semblent trop lourds à déposer. Mais toi seul, Seigneur, as le pouvoir de transformer notre peine en guérison et notre amertume en paix. Pardonner n'est jamais facile pour l'être humain, car la chair réclame justice et vengeance. Pourtant, ta parole nous enseigne une voie plus élevée. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. Colossiens 3, 13. Le pardon n'est pas une option pour ceux qui te suivent, mais un chemin d'obéissance et de liberté intérieure. Quand nous retenons le ressentiment, c'est notre cœur qui devient prisonnier. Les rancunes grandissent comme des chaînes invisibles, bloquant la joie et la paix que tu veux nous donner. Aujourd'hui, nous voulons choisir de libérer notre âme de ce poids afin de marcher dans la lumière de ton amour. Nous savons que sans ton aide, Seigneur, nous n'y arriverons pas. Dans notre humanité, nous échouons à pardonner de tout cœur, mais toi, ô Dieu, tu viens au secours de notre faiblesse. Tu transformes la dureté en tendresse et l'amertume en compassion. Nous ne voulons plus laisser les blessures du passé gouverner nos décisions et empoisonner nos relations. Nous désirons un nouveau commencement purifié par ton esprit. Seigneur, en ce moment même, nous déposons à tes pieds les noms, les visages et les souvenirs qui nous ont blessés. Aide-nous à ne pas les retenir comme une arme contre eux, mais à les remettre entre tes mains justes et parfaites. Car toi seul est le juge véritable, et nous choisissons de t'honorer par le pardon. Père, tu nous rappelles l'histoire de Joseph, trahi par ses propres frères, vendu comme esclave et injustement emprisonné. Pourtant, au moment de retrouver ceux qui l'avaient détruit, il a choisi de dire « Vous aviez médité de me faire du mal, Dieu l'a changé en bien ». Genèse 50, 20. Son pardon a ouvert une porte de réconciliation et de bénédiction pour toute sa famille. Nous contemplons aussi ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, suspendu à la croix, souffrant l'injustice et l'humiliation. Ses lèvres ont prononcé ces paroles qui traversent les siècles. « Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. » Luc 23, 34. Si notre Sauveur a pu pardonner dans la douleur extrême, nous croyons que toi, Seigneur, peux nous donner la force de faire de même. Étienne, le premier martyr, a suivi l'exemple du Maître en priant pour ceux qui le lapidaient « Seigneur, ne leur impute pas ce péché ». Actes 7, 60. Son pardon a semé une graine dans le cœur de Saul, qui deviendra plus tard Paul, l'apôtre des nations. Ainsi, le pardon n'est jamais vain. Il devient une semence de transformation pour l'avenir. Seigneur, à travers ces récits, tu nous montres que pardonner n'est pas un signe de faiblesse, mais une manifestation de la puissance de ton esprit. L'homme naturel ne peut pas pardonner de cette manière, mais l'homme rempli de ton esprit devient un instrument de grâce. Le pardon nous élève au-dessus de la douleur pour nous ancrer dans ton éternité. Nous déclarons aujourd'hui que nous voulons marcher dans cette dimension, que nos paroles et nos attitudes reflètent l'amour qui pardonne. Comme Joseph, comme Jésus, comme Étienne, nous ne voulons pas que la haine ait le dernier mot. Donne-nous de refléter ton image en choisissant la miséricorde plutôt que la vengeance, l'amour plutôt que le ressentiment. Seigneur, nous venons maintenant avec nos cœurs brisés et nos blessures profondes. Tu connais les paroles cruelles qui nous ont été adressées, les trahisons qui ont laissé une marque indélébile et les déceptions qui nous hantent encore. Nous déposons tout cela devant ton trône de grâce, convaincus que tu es capable de guérir ce que nous ne pouvons réparer. Nous te demandons d'entrer dans nos souvenirs les plus douloureux et d'y répandre ton baume de guérison. Là où il y avait des larmes, mets la consolation. Là où il y avait de la colère, mets la paix. Là où il y avait du mépris, mets ton amour. Fais de nos cicatrices des témoignages de ta fidélité et de ton intervention. Père, nous choisissons de lâcher prise et de remettre entre tes mains les injustices que nous avons subies. Nous ne voulons plus garder rancune, ni laisser l'amertume nous consumer.
Nous choisissons de croire que tu es un Dieu juste, qui sait restaurer et élever ceux qui mettent leur confiance en toi. Nous t'ouvrons la porte de notre âme pour que ton Esprit Saint agisse librement. Purifie nos pensées de la vengeance et remplis notre cœur d'une compassion surnaturelle. Nous voulons aimer même ceux qui nous ont blessés, non par nos forces, mais par la tienne. Car sans toi, Seigneur, nous ne pouvons rien faire. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons que notre passé n'aura plus d'autorité sur notre présent, ni sur notre futur. Nous choisissons la liberté que donne le pardon et nous marchons dans la joie de ton salut. Fais de nous des porteurs de paix dans ce monde brisé, pour que d'autres puissent trouver en nous ton reflet. Seigneur, nous t'avouons notre faiblesse. Parfois, nous ne voulons pas pardonner, car la douleur est encore vive. Mais nous croyons que ton Esprit Saint peut nous donner la force qui nous manque. Aide-nous à pardonner non pas seulement en parole, mais du plus profond de notre être. Aide-nous à voir les autres comme toi les vois, des âmes qui ont besoin de grâce, tout comme nous en avons besoin. Enseigne-nous à prier pour ceux qui nous ont offensés, à bénir au lieu de maudire, à aimer au lieu de haïr. Car c'est ainsi que ton royaume se manifeste dans notre vie. Seigneur, nous ne voulons pas rester prisonniers des offenses. Ouvre nos yeux pour voir la liberté qui vient du pardon. Rappelle-nous chaque jour que pardonner ne signifie pas approuver le mal, mais choisir de ne plus en être esclave. Le pardon nous rend libres, car il remet le jugement entre tes mains. Donne-nous la patience dans ce processus, car parfois il faut pardonner encore et encore, jusqu'à ce que la paix s'installe. Mais nous croyons que chaque acte de pardon rapproche notre cœur de ton cœur, transforme notre faiblesse en force et notre douleur en victoire. Seigneur, nous t'invitons à régner sur nos relations, nos familles, nos amis, nos collègues. Que ton esprit établisse une culture du pardon autour de nous, que nous soyons des artisans de paix, des témoins de ton amour et des messagers de réconciliation dans un monde déchiré. Et Père bien-aimé, nous t'élevons nos voix pour te dire merci. Merci parce que tu nous as pardonné en Christ, effaçant nos fautes et lavant nos cœurs de toute iniquité. Merci parce que nous pouvons aujourd'hui nous approcher de ton trône avec assurance, sachant que ton amour nous couvre. Nous t'adorons, Seigneur, parce que ton pardon n'a pas de limite. Là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Là où nos erreurs nous condamnaient, ton sang nous a libérés. Nous voulons vivre chaque jour conscients de ce don précieux et le partager avec ceux qui nous entourent. Seigneur, nous t'offrons cette prière de pardon comme un parfum agréable. Reçois-la et continue ton œuvre dans nos vies. Aide-nous à marcher dans la lumière, à vivre sans rancune et à être des témoins vivants de ton amour qui restaure. Nous croyons que, dès aujourd'hui, une nouvelle saison commence pour nos cœurs. Une saison de paix, de joie et de liberté. Nous ne sommes plus liés au passé, mais nous avançons vers l'avenir avec confiance, car toi, Seigneur, es avec nous. Nous concluons cette prière en proclamant tes promesses. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Jean 8, 36. Merci pour la liberté du pardon. Merci pour la guérison intérieure. Merci pour la victoire en Jésus-Christ. Amen.